Hi guys, lamsogo norok jotono ani YouTube channel o. Tabuk khe nainaidi ani tok. Omo tini phungo girja o thang tong sini se, yango tok togla rok bai suchijak, omo hai thangkha tok bwsa. Khairokma sijak sukha pura twla thwiya kho do, kisa kisa haino wngwi tongo ta, mokol phiyogwi tok khe thwiya kho. Pura khairokma sijak bini phikung bebak kwchak wng thangmani pura suchijak sukha tamo khe. Haino pura nugwi khe khairok sio ta thangno hinwi satung o berai rwi tongo kha tabuk no kwchangjago hinwi ta. Tei norok tini video no paiya jora twi nai tongdi. Sari kaham jotono, hinkhe tabuk sari ko daidi ama wngkha bazar thangwi, mane bazar bolte yang chini yago chowmini o thangwi wngkha hati khaidi hinkhe tamo tamo khaikhe oro mangso tongo wahan tai eko badhakopi rok, dhania rok, alu kwtal, tai piyaj tiyaj rok haino tai eko moso rok hinkhe yango chanachur. Hinkhe chanachur no chwng tamo tamo khe cha naidi do, tini video no bai jora twi nai tongmani. Hwnkha khe eko chanachur no to oro plate o rwpaikha, hinkhe piyaj rwkha, moso wngkha tei yango lemon kisa bwtwi sebwi rwi tongo ta, hwnkhe bono mix khai chanai thok sugo mar khe omo hai khe agi se chao do, hwnkhe tabuk chajakya balukma hai wngtong hai khe bo kisa chana muchungo hwnwi amano kwcharwi rohormani hinkhe ama paitwi phaikhe ta, hwnkhe tabuk chwng chalaigrana thogo mar kheno omo hai khe chainai norok bo chwng khe chanachur paikha hinkhe omo hai khe joto mix khai chao ta. Phung kaham norok jotono, miya horo vlog pairwi manliya hwnkha khe tini miya horo dal chomwi rwmani omono tabuk bora khainani bagwi ang nai tongo, tamane oko hol nai tei bono tabuk hinkhe bono tabuk holi paibai manleno eko ang serwi si tongkha dal bora. Omo rapeseed thok bai hwnkha hinkhe teibo kwchak kwchak thasung sugo ta, hinkhe omo chama thokno swrwi tong sio ang bo. Hinkhe ba serwi tonggra kha tabuk kisa kisa khe, hinkhe paiya sak jora twi nai tongbaidi. Hello guys, jotono no ani YouTube channel o teiwi salam sokphiro. Tabuk hwnkha hinkhe chwng thangnai tongo, chini para o kaisa program tongo, chini church ni hoite kaisa ri kutung rok bagna naio ta, jara chukya tei hai rok no hwnkhe tai graduation complete wngjak rok no hwnkhe kaisa borok no manwi bo yapharnai. Hinkhe tini ni video no puila ni simi paithak jora nai tongdi tabuk thangana, hinkhe thangkha hinkhe nongno aroni program rok bahai bahai khe tini program wngkha borok no phunuknai, hinkhe video no skip khaiwi wahai nai tonglaidi hai de ba. Chini para o mane chini motha o chini church ni hoite every year o no bosor brung brung no ri kutung rok bago, hinkhe abo chomini o program wngo ta, hinkhe chini youth rok ni hinkha hinkhe thangnai buphuru jak mo bai ang pokha, Tuesday. Thangnai Tuesday aphuru rogo wngkha na. A dino aphuru Katung bazar o thangwi bagwi khe abo chini mothani wngwi sikla rok, youth rok bagwi kha ta wngkha khe. Tini hinkhe general rok baknai, kombol rok bagano hai ma tongo I think. Hinkhe norok tini video no nai tongdi, thanglai gana tabuk. Kwchango hwnwi sweater najak eko. Omo sweater hwnkhe sari wngkha hwnkhe chumnani bagwi tabuk hwnkha hwnkhe to shirt bai mane top bai rignai kan thangkha. Hwnkhe aro panda program paite paite no 5ta, 5:30 rok tamani hwnkhe bo kwchang glak diba hwnkhe tini ni simi chini ang carol wngnai. First group hwnkha hwnkhe ayang bwkhago nokno phunuknai carol ni panda rok chini yang bahai bahai carol rok khlai phunuknai. Buini yang khe choli tongbai kha po chini yang hwnkha khe mela paima se 14 tarik pai hwnkha 15 tarik miya salsa rest wngkha hwnkhe tini 16 tini simi start wngjak kha ta carol. Hwnkhe chini group bo hwnkha hwnkhe 23 tarik wngnai joto se last chwng to girja gana bwla hwnkhe o manwi rok catering umtwi mamui songjaknai kujaknai rok podre pod girja ni bwla hwnkha khe wngkha paithago chwngno rwkha ta oro girja gana gana ba je ayang hachal hachal guri paiya koi paiwi chini yang paithak wngkha khe paimani manwi rok mamui songjaknai jotono girja rimani khe bahai ta hwnkhe aboni bagwi chini yang kha chup yang vlog khai tongmani da hwnkha hwnkhe chini ayango 23 tarik o last wngkha hwnkhe tini first wngkha hwnkhe ayang bwkhago wngkha ration gana o wngna hwnkhe bono tabuk thalai gana program thang pai hwnkhe no 6:30 rok simi khe chwng carol thalai jaknai ta Christmas carol aswk bosor, thangnai bosoro to ang aswk kaham khe carol rok manjak si manliya lumui tongo hai hospital kwlaijak. No takalai hwnka hinkhe kaham kwrwng kheno carol rok enjoy khaisini hinwi uansugwi tongo. Hinkhe abono bahai no saimanya kongrai rok wngjak hai phano se hinkhe nai tongni video no paiya jora tei. Iko blanket nahadi pua. Ni mwkhang kasa phano kunu bepar ya. Nwng hanse bwrwi naithok waising pura no nukhe no. Iko nahadi blanket kwbangma mo bak nai ta tini da. Hamplo. Ei, koni babu hamplo. Ei, koni babu. Oh, sarai cho. Babu no. Ai, buku thanglo je ini abo sok pai kya. Iko tini ni banner. Ri kutung baklaimung tei graduation rokno borom khlaima panda. Hwnkhe iko chini chomni o Dosram chomni o hwnkhe yang chini bubagrani murti waisano kotorma naithok khe tisajak hwnkhe orono program wngnai. Borok sokphaibai kho, cameraman rokbo sokphaibai kho, hwnkhe twrwk twrwk video no nai tongbaidi. Mo khe risa, nogorai rokno kanrwnani bagwi kwtal kwtal risa pai tiphemani hwnkhe tabuk bono chabwi tongo ta bail bail khe. Kwchak kaisa, kuphur kaisa. Kuphur de. Kuphur ni pore bulo. Amo mobile o nukma hai khlaina. Mobile o nukma hai khlainai. Chini Swrangchati News ni bo sokphaijak KBBC channel bo. Nogorai ni mung tamo khamu? Jethi Nogorai sabo? Bumo Bijoy Rangkhol. Oh. Chini sir Bijoy Rangkhol bo phai sokphaikha iko. Hwnkhe tabuk bono lamsok laina nai tongo chini mothani okra rok. Hwnkhe chini Swrangchati News ni bo sogwi jagwi iko bwrwi khoroksa. Aro camera khai tongwi o. Hwnkhe bono tabuk lamsok laina nai tonglaio ta. Gari ni siming no waisano. Chini sir Bijoy Rangkhol no. Hwnkhe bwskango phaite phaite norokno phunuknai, norokbo nugwi manai. Hwnkhe iko nokhor sinai bo tabuk. Gari bo hai lai tongmaio iko nahala. Hwnkhe iko phai sokphaikha. Oi. Yes. Hwnkhe iko phai sokphaikha. Borok phaibai ako. Tam ler tongma khe sido. Bini aswk thaio bono tabuk aswk rwi rwi sinai ta. Swngjagwi tongwi kwyango chini nana Swrangchati News ni borok bai tha. Tin salsa jora tei hai camera kajak dak dak khe chwng. Waisa Swrangchati News channel o. Ayang bai thajing kok swngjak tongo jikhe. Chini mothani president kaka no tabuk risa kanrwui rwi tongo ta. Hinkhe norok ta ani bai no ani vlog waisa nukya o shirt blue chumjak mano ani bai risa twijak. Hinkhe bono nai tongbai di do. Phai sokphaijak chini circle secretary hai khe ba chini assign pastor Reverend Manik Debbarma. Ang koinai bono yang bwskango phainani bagwi. Tei asasno koinai, tei chini deacon no koinai, bono risa bai khe lamsoknani bagwi. Tei chwng jotono risa kandi phuru chwng yapha khorokma bai khe bono chwng borom yapha laina. Hambai, yapharnai, chini deacon tei yachaknai, chini sir, Reverend. Phaidi hai khe haino hai chwng chini thagu Jogesh, ang bono bo haino hai koyo, yang bwskango phainani bagwi. Ani chwng yapha khorok laina, sir. Hai khe ba chini social worker, chini sir no ang koinai Bijoy Kumar Rangkhol, sir no kisa kosto khe bwskango phainani bagwi ang koyo. Chwng chini sir no Puilano chwng yakni yak kainwi tisawi lamsokna ha laigrawana. Phari, pal khe jotono. Onek chakra wngkha chini sir. Haiphano chwng koimani bisingtwi bo onek kosto khe phaikha. Chini Dosra Mothani wngwi chwng borokno yapha phan khe khorma bai khe lamsok laiano. Hambai chini sir no bo belai khe khatong khaja khe tini o salo bo chwngno jora kaham. Bini jora ekdom kesep hwn bono bo chwng koimani bagwi bo kha narwkha chwngno amoni bagwi. Chini ready. Takhuk isano bini graduation complete wngmani risa yapharlainai. Dogano risa rw. Do bini wngko. Do photo buina rwna dara kaisa. Do, do.